Ngini adalah makanan ternyaman yang pernah kurasakan. Cobalah bubuhan pian berataan, lihatlah, dipacahkan hintalunya. Nah, dipacahkan, jangan lupa diaduk-aduk, dikucuk-kucuk, dikucuk-kucuk, aduk-aduk, aduk. Anu aja bubuhannya aja, hintalo, hintalo aja bubuhannya. Apa panjang hintalonya, hintalo kayak itu pang urang Banjar. Jangan lupa kita masukkan apa ngini namanya, minyak kuning. Nah, minyak kuning dimasukkan ke dalam rinjing. Tuangkan hintalonya ke dalam rinjing, disanga. Jangan lupa dibuati minyak tadi lah. Nah, mantapnya. Nyaman bisinnya. Nah, ini rotinya. Rotinya ini kita balah dua. Kita ambil hagan dimasukkan hintalo di tangahnya. Dibalah dua sanak ai, kada kaya burit lah, dibalah dua nyaman. Nah, kayak itu nah diandak beuh. Setelah diandak, kita timbai ke dalam rinjing. Oke. Jangan lupa dibalik-balik supaya kada hangit, sahangit muhamu. Nah, ham, kiapa lagi tuh dibalik-balik, nyaman banar ngini. Itu kada tapi duitnya kita nih jangan terlalu berkehendak yang harga 15.000 tuh barang ya, harga 2.000 timbai ke rinjing. Nah, hangit rinjing. Kada apa-apa ai kawan ai. Kita tuh kada perlu gengsi, kada perlu banyak mewah, yang penting nyaman. Dan kuhok-kuhok dah batuk ulun. Apa? Kada tapi beduit. Sudah masak nih, tinggal kita coba ini lagi. Wah, nyaman banar. Ku gigit sekali gigitan pertama. Wuh, terasa gigitan pertama. Kuda yang mana, kuda yang mana, kuda yang mana. Ada tahu lagi kuda yang mana. Ini gambung sanak ai. Roti bakar lain kuda, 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 kuda. Hintalo dalamnya. Wah, nyaman banar ai. Coba ilah. Nah, umpati. Kada tapi duitnya jangan banyak handak.